Aap, maannakkut Inussivimmiit aallakaatitsinerput nagaqqilerparput. Tassa angutit aallartilluinnarput aajuku. SAK Sisimiuniittut aappaluttunik kiateqartut unammisallugit Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq. GM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut. Aap, Inussuimmut tikilluaqqiitsi isiginnaartut tamassi. Aajuku angutini unammeqqaartussat kingorna pissartanngorniunnermut aallartilivipput. Tassani unammisussaapput SAK Sisimiuniirsut aappaluttunik kiateqartut unammissallugit Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersut qorsunnik kiateqartut. Aajuku takusinnaavugut SAK-mi unammisussat. Nummer 1, Paul Anders Kvania. Nummer 2, Karl Møller Løvik. Nummer 3, Finn Lynge Frederiksen, Aputsiaq Jonathansen, Ludvig Svendsen, Marius Fleischer, Jorut Salomonsen, Hans Ole Kleist, Inuuteq Sivertsen Dahl, Jens Frederik Olsen, Lasse Christiansen, Nick Andreasen, Gert Johansen, kiisalu Ivannuaq Storm. Unammisaasorivaallu Felix Dahl. Aajuku Nagdlunguami arsartuusussat Pilu Rasmussen, Minik Rasmussen, Anders Kortsen, Kaatsiaq Lundblad, Niklas Johansen, Danny Brandt, Aputsiaq Tobiassen, Jørgen Wetterlein, Nuno Lars Olsen, Knud Skifte, Niels Jørgen Jensen, Hans Sandgren, Milan Olsen, kiisalu Benny O. Jeremiassen. Unammisaasorivaallu Peter Frederik Becky Olsen. Ukua tassa oqaloqatigillatsiarakku sungiusaasui tamarmik suli ukioq manna unammineqanngillat, taamaammat una unammineq immaqa aamma siulleq atortussaassavaa imminut nassaariniaqqaarlutik, kisianni immaqa oqarsinnaavugut ukua atit arsartut takullugit, Nagdlunguaq ilimanaateqarnerusumik uani unamminermi ajugaanissannut isikkoqarpasippoq. Suu, Nagdlunguup holdiani isersimaqqaartut aamma siorna taakkua aamma holdimi tassani peqataapput. Taava SAK qiviaraanni nutaartaqaalupput ilai ukiorparujussuarmi peqataanikuunngitsut nummer 11 soorlu Lasse Christiansen unammeqataalerpoq. Suu. Soorlu 40-laarnikuuvoq ilaa? Ja. Ilitipajaarput. Immaqa uagut tassa aappaa misiliigutta. Tassa. Naa. Aamma SAK-mi målimiittuat, Ilannguaq. Siornatigut. Ilaa. Aamma SAK-milu S-68-miilumi aamma målmandiusarnikuuvoq comebackertut arlaliorpasipput. Suu. Ilannguaq aamma arsarluaraangami annaassillualaavittarpoq. Aamma uani immaqa maluginiagassaavoq Nagdlunguakkunni ukioq manna ukiorparujussuarni GSS-imi arsartuusarnikoq Danny Brandt ukioq manna Nagdlunguamiippoq aamma. Pissanganassaaq. Pissanganarpoq. Qanoq iluaqutigisinnaassaneraa. Ja, saamittaqarna. Ja. Iluamik ajortaramik ukiorpaalunni Nagdlunguarmiut ataasiinnarmik saamittaqartarlutik massakkut. Arlalinnik saamittaqarput. Holdimi iserluarsimassariarina aamma malunnaateqarluassaq. Kisianni aamma tusarpara Nagdlunguami arsaqataasartoq malunnaateqarluartartoq Lars Møller ukioq manna Norsaq HC-mi arsaqataalassaaq. Suu. Aasianni ilinniarami Jørgen Wetterlein mianersoqqussummik taavigineqarpoq, SAK-rmiut måleraluarmut målimiornikku. Nagdlunguaq. Nuno Lars Finn Møller Frederiksen tiumineqarami. 3 meter kast. Milan siornatigut aamma titarnerup killinganiittartoq Olsen. Atajartaat massakkut silataaniippoq. Nuno Lars titarnerup killinganiilluni. Tassa Milan siorna sæson ataaseq GOG-mi. Sæson ataasiusoraara GOG-mi. Arsaqataanikuuvoq. Pissanganassaaq ukioq manna qanoq arsariaaseqassanersoq. Tassa ataasiakkaatut isigigaanni forsvariat sakkortuppasittorujussuuvoq Nagdlunguarmiut iluatsissinnaagunik taakku paarlaattarnerit, ukua krydseqattaartuni. Suu. SAK siumut. Ilummut appakaanniarsarisoq Inuuteq Silassen Dahl alittarneqarmat 3 meter. SAK-rmiut arsamik aallartitseqqipput. Ui. Finn Lynge Frederiksen isertitseraluarpoq asserneqarluni. Aamma tassa qullarpaat SAK-rmiut isertitseriartussanngorput isertitseriaraluartillu. Målillu niorlugit Hans Ole Kleist isertitseriaraluarpoq. Tassa malunnarpoq SAK-rmiut isumaqatigiissimasut sivisuumik saassussinerit aallartitassallugit. Tassa Nagdlunguup arsartuini aamma nummer 10. Kunuuti. Kunuuti Skifte. Aamma titarnerup killingani arsartuusarnikuuvoq aamma nunani allani unammisartumik peqataasarnikuulluni inissisimagamik tassa. Isertitsinngilluinnarpoq Nagdlunguarmiut tassa målip napasui marloriarlugu eqqorpaat. Ullumi Kunuutip. Tersaamaarnilu aamma Jørgen Vetterlein. Aamma målip napasui eqqorlugu. Tassa Nagdlunguaq siorna nummer 3-nngornikuupput. Ukioq manna pissanganassaaq finalemi angutissanersut. Oj, aj. Periarfissanik arlalinnik aamma SAK-rmiut pissarsigaluarput. Torluanngitsuukkaminnik kisiannili ilummut appakaannerani ajattarneqarsimammat uani straffemik isertitseriartussanngorput SAK-rmiut. Nummer 3. Finn Lynge Frederiksen. Isertitseriarpoq isertillugilumi. SAK ataaseqartillugu. Suu, uani takusinnaavoq Nuunu Larsikkut Milanilu paarlaapput. Silataanut Nuunu Larsen inissilluni. Milan Strøm inissillugu. Milan Olsen titarnerup kisianni tunineqartoq. Paarineqarmat Finn Lynge Frederiksen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Nagdlunguup arsartuut massakkut baanimiittut Milan, Nuunu Lars Kunuutilu. Strøm tamarmik pikkorissorsuupput. Suu. Aamma. Timikkut akitsorujussuupput. Oj. Nagdlunguarmiut taamaattumik SAK-rmiut. Ilannguaq Storch Johansen. Suu. Comeback-erluataavippalerunarpoq. Finn Lynge Frederiksen SAK-mut. SAK-mut. Milan Olsen. Ilummut appakaannerani. Nummer isertitsilluni. Gert Johansen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Nagdlunguaq ataaseqarpoq. SAK marlugaqasoq. Minutsit arfinillit ingerlareersut. Frederiksen. Isertilluarpoq. SAK isertitai pingasuusut tamaasa maannamut isertippai. Tassa Finni sukkanini atorluaramiuk. Milan aakkajagaluarluni, Finnitullu aalassaritsiginnginnami. Suu. Taamaattumik Finnip atorluaqattaarpaa. Tassani immaqa Nagdlunguup forsvarimi sandimut akioqatigiinneq Amigaatigilaarpasikkamikku. Suu, tulliata ikiortussaagaluaramiuk ajornartorsiulerpat Milan. Taanna Brandt isersimavoq. Taanna sukkasuukasiugami aamma ilimanarpoq atorluaqattaarsinnaassagaa taanna. Ilaana. Sukkanini. Aamma arsaqataaqqammerami Illup Iluani futsalimut ilimanarpoq. Formigissaqisaq. Suu. Taanna aamma sukataallaqqissorujussuuvoq. Assersuinermi, isertitsiniarnermi. SAK-miut tassa 6-0-imik forsvarimi aallartipput. Kisianni siuaqattaarfigalugit Nagdlunguarmiut ukua silataaniit isertitseriartartut unitsinniarsaralugit. Tassa takuneqarsinnaavoq una nummer 15 Nagdlunguami Niels Jørgen Jensen taavalu aamma Nuunu Larsen titarnerup killinganiit. Imminut ilisarisimalluarpasittorujussuupput ukiorparujussuit aamma arsaqatigiinnikuugamik. Assut Van Dam angitigaluni nuanneq. Nagdlunguup isertitaasa. Aappassaa isertippaa. Taamatut silataani aggernerani siuarfigalugu unitsittagaqaramikku. Imatut taliinnarminnik pareeriaraluarnikku. Suu, ilumut. Periarfissaq annikitsuararsuugami. Inorujussuaramikku. Suu. Milan minutsini marlunni anisinneqartarpoq. Uani sanioqqunnerani SAK-miunit nummer 6, Marius Fleischer, ajakkamiuk. Milanip anisitaassutigigaa. Tassa SAK-miut isumaqatigiissutissanik atorluarpasippaat arsaq niuerteqqaarlugu sukkasuumik siumut. Kontrami aallarteriaraluarpaat. Uani Finn Lynge Frederiksen akornanni titarneq. Sina tummarsimagamiuk taamaalilluni. Nagdlunguarmiut arsaq tigooqqippaat. Sinaanut. Arsaq. Oj. SAK nummer 9. SAK-mi nummer 9. Inuuteq Silas Dahl, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Sukkasuumik uani tuniornerani Nagdlunguup SAK-miut sanimut nikittaqattaarnermini malinnaalluartorujussuupput. Ui. Hanne Brandt. SAK-mi nummer 3, Finn Lynge Frederiksen, minutsini anisinneqarpoq. Taanna uani pissinnerani ajakkamiuk sinaaninngaanniit, sanianinngaanniit. Taanna Finn Lynge Frederiksen minutsini marlunni anisitaassutigivaa. Uani immaqa ataatsimik amerlanerunerminni imminnut ataqatigiinnerulaarsimasuunik pisariaqarsimassanngikkaluarpoq. Ja. Oj. SAK-miut periarfissanik pissarsigaluarput isertitseriarnissaminnik. Siumut sukkasuumik tunniuteriaraluarpaat aamma iluatsinngitsumik. SAK-mi aamma nummer 12 Nick Andreasen, ukioq manna Nuummi GSS-imi ilaa? Ja. Byturneringimi peqataallattaarnikuuvoq. Tassa qularnanngilaq SAK-mi immaqa arsartussaminnik amigaateqarsimassagami. Suu, aamma. Arlaannik tassa peqataasoqarpoq. Løve Svendsen aamma takusinnaavara peqataasoq. Minutsit aqqanillit. Nammineq ingerlanneqarpoq tamarmik pingasoqarput. SAK-ni nummer 10, Jens Frederik Olsen, isertinneqarpoq. Lasse Christiansen paarlallugu. Eqqaamanerlunngikkukku taanna ukiut kingulleq seeqquminik ajutoorpoq ilaa. Suu. Unammersuarnerit aallartilaaginnartut kisianni taamaakkaluartoq peqataalluni. Målmand pakasarlugu. SAK-mi Inuuteq Silassen taanna SAK sisamaqartippaa. Aamma suli uterlutik inissinnginnerani. Sukkasuumik siumut saassussinerminni Nagdlunguarmiut Danny Brandt isertitseqqippoq. Minutsit 12 ingerlareerput. Milan nalaatigut pissilluni isertitseriarnissaq ajornakusoorami. Takivi susoqarnersoq. Assersorsimanerarunaraangat dommerit. Yes, taamaasilluni Nagdlunguaq. Nummer 2, Minik Rasmussen, isertitsivoq. Nagdlunguaq tallimaqartillugu. Uaniuna siumut kontrami tunniusseriarnerani. Jens Frederikimut assersorsimanerarunaramiuk dommerit tamarmik frikastertikka arsaq tigunngikkuluaraa. Ui, ala iluatsingajavikkaluarpaa. Annassi ukioq manna aamma arsartutut peqataavoq siorna. Suu. Arsartuunani sungiusaasutut peqataasorivara. SAK-mi nummer 6, Marius Fleischer, inuusuttuaranngorpasippoq. Suu, isertitseraluarpoq målimi napasuat. Orlu. Uani unamminermi naligiiffiusumik qularnanngilaq, unamminerit immikkoortuat aappaanni qasujaannerit siuassajunnarsipput. Annassip specialitetini iluatsingajalluinnaanerpaa. Ja, salloqittaallaqqittorujussuugami. Sukkanerujorujorujussuunikuuvoq. Ja. Assut malunnarpoq ukua tassa unammisut aallartinneranni unamminerup paarlakaattorujussuupput tamarmik. Aha. Imatut nutsialannguit isersimareerlutik, anillareerlutik, paarlaattoqattaarput. Aamma unamminerup aammalumi GM-ip ullorpaatini ingerlannissaa eqqarsaatigalugu sipaakannerlutik. Finn Lynge Frederiksen isertitseqqippoq. SAK-miut isertitaasa tallimaasut sisamat Finn maannamut isertinnikuuai. Milan nalaatigut pissikkaluarluta tali saneqqukkamik. Suu. Taamaasilluni iluatsippaa. Næ. Nagdlunguaq arfineq-aartillugu pingajussaanik isertitsivoq. Aallaqqissorujussuugami siuarfiginngikkaanni tassa målmandinut. Suu, sukkasiullunilu. Suu. Ja. Unitsinniaraanni uummaarissuusariaqarpoq. Sukkasuujulluni. Suu. Nagdlunguaq arfineq-aaqarput. SAK-miut tallimaaqasut. Ui. SAK-mi nummer 5, Louis Svendsen. Aamma isertinneqarsimavoq. Louis inuusukkunnaarnikuugaluarpoq aamma ilaa. Suu. Taamaakkaluarpormi. Suli tunioraalluarsinnaasorujussuuvoq. Unammisut naligiissilerlugit Nick Andreasen, SAK, arfinileraartippaa. Titarnerup killingani nuinerulaarsimmik tunniuteriaraluarpaat iluatsinngitsumik SAK-kormiut taanna eqqartoreersimagunaramikkit aamma piareersimaffigigamikku. Ui. Ai, naa. Orluarsarpasippoq. Pissinnialernermini. Tummarunaramiuk. Isigaa assersuisup. Hans Ole Kleistip. Sinaaniit torrallavillugu. Jan Vetterlein kiggikkiit. Nallunnguaq siuartillugu arfinimaalloqaartillugu SAK arfinileqasoq. Finn Lynge Frederiksen isertitseraluarpoq. Målmandimilli. Peter Rasmussen arsaq asserneqarluarpoq. Arsaq ungasiaartorsuarminngaanniit taanna tikisimaneqanngeriarami. Nallunnguaq arfineq-pingasut isertitsivoq. SAK-kormiut neqeroorsimarfigisarpaat taamatut taanna aallerluannginnerani. Ja. Akornusersoornissaa unitsinniassagunikku. Ai. Annassi suli kontrarsinnaavoq. Anders Kortsen, Nallunnguaq qulingiluaraartillugu. Isertitani siulleq isertippaa. Assut nuannertarpoq aamma ukiut ilaanni pauseriarlutik ukiut ilaanni takkuteqqinnatik. SAK-kormiut ulappusertuulaaramik ukua minutsit kingulliit sivisuumik saassussigaangamik forsvarip ammarnissaanut periarfissaat annertusisaramik. Ukua saassussinerit kingulliit isertitseriajartaramik. Suu, taava Nallunnguaq periarfissittaramikku sukkasuumik illuanut saassussinissaa. Tassa aamma assammik arsarnermi pingaaruteqarami taamatut tålmodighed qanoq taasarnerpaat. Utaqqisinnaassuseq. Utaqqisinnaassuseq. Suu. Ilaa, assersuisut piareersimanera immaqa appaa misilaariarlugu taava sukkatsipilooriataarsinnaani aamma. Suu. Nallunnguarmiut ilimanarpoq eqqartussagaat uku iluatseqattaakkatigut minutsini kingullerni ingerlatiinnassallugit. Taavalu SAK-kormiut ilimanartik ukua kukkusaqattaakkatik minutsit kingulliit iluarsipallannissaat akisuallaalinnginnerani. Taannalu immaqa unitsiginissaa. Joo. SAK-miut arsamik aallartitseqqipput, SAK-miut saamittaqannginnamik. Ukioq manna taanna, tupinnaannartumik ila Sisimiormiut saamittaqartuaannarnikuugaluarput. Pisaartuusaraluarput saaminnik. Aamma uggornalaarpoq Sisimiut ilinniartoqarfissuulluni arsartussanik amigaateqarsimappat. Suu. Inuuteq Silassen Dahl isertitsivoq, SAK-miut arfineq-marloraartillugit. Ui. Ilannguaq målimiilluataavippoq. Suu, aallartilluataavippoq. Qangasimasuupput immaqa qangatanerulaarluni inissilluarsimassagaluarpaa. Inissisimassagaluarpaa, ilaa. Suu. Ukiorpassuarni Annassilu Jonas Fleischerilu taakani Nagdlunguami ulorianartortaasarnikuugamik. Ilumut. Aalassariffitit pikkorittukasiit. Taavalu assersorniarlugit nalunngikkaluarlugit qanoq iliorniartut asseruminaattuaannarlutik sukkasarnermut. Taamaappoq. Ilinnut sukkasarsimassaqaat, saa. Ilumoorputit. Taakku soorluuna annerpaluttoq. SAK-mi. Ai. Inuuteq Silassen Dahl. Måleriarnermini. Arsappiannginnami orluarsinersoq imaluunniit qanorpiaq. Immaqa forsvari isigaa tummartoorsimanngikkuniuk. Ulloq siulleq, unammineq siulliit annertoqallattaarpoq aamma arnani Nagdlunguarmiut aamma ataaseq annerluni aamma anivoq. Målsat. Annertuumik ajoqusersimassanngitsoq. SAK-kormiut arsaq tigummiinnarpaat, arfineq-marlunngorput kinguaqqallutik. Nagdlunguarmiut qulingiluaqqallutik siuaqqasut. Kasunik siumut isertitaqaraluarpoq. Ui. Nagdlunguami Minik Rasmussen sukkasuukasiugami. Suu, arsaq annaasaqattaarpaat. Maaqasulaalernermi aamma tamaallutik. Ja. Siutaat. Inissiffiutavillugu. Jørgen Vetterlein. Isertitami aappassaa. Arlariinni ateruseqarsimagunarami uani aamma allattorsimaffimmi ungaluusersimavaat Ronaldo. Ja. Nagdlunguaq quleraarput. SAK arfineq-marlunngorput. Suun SAK-kormiut immaqa bakkit tungaasigut inissaninniarput soorlu takusinnaavarput Louis avammut ingerlanerusuuguni. Qeqqanuunngitsoq. Ammarnerusinnaassagaluarpaat. Sinaanut taamaalillutillu. Ingammik saamittaqannginnamik avataatungaa ukua bakkit assersuisut atorluarniarsaralugit. Lasse Christiansen isertitseraluarpoq. Saassussisuulluni arsaq sanimut ingerlatinniaraanni aamma pingaaruteqartaramik assersuisumarlutik tiguariarlugit arsaq ingerlateqqittarnissaanut, taamaasilluni aamma periarfissaqalersinnaasarami arsaq ingerlaqqinnerani. Målskifte. Timoti isertitsivoq. Uani Kunuuti aqqunusersorpallaannginnamikku ilumut pulaniarnerani. Kisianni SAK-miut nummer 10 suna naammagittaalliutiginerpa immaqa. Kunuutip orlunermini ammut nassataarigunaarmiuk. Aa. Kunuuti oqimaatsukasiugami ingerlaannaq siullermik taqqinngikkaanni. Imaassinnaavoq 0,1 tonsiusoq. Suu. Imaluunniit sinnerlugu oqimaassuseq. Nukittuukasiullunilu. Taamaappoq. Uwe Svendsen ilummut appakaanniarsaavoq. Feltip iluani assersuisoqarsimammat. Straffertussanngorput. Tassa Nagdlunguarmi isiginnaaginnartooramikkit qanittuararsuulluni. Suu. Arsaq ingerlatitserujoortoq SAK. Lynge Frederiksen. Aappassaanik straffemik isertitsereerpoq isertillugu. SAK-miut arfineq-pingasoqartillugit. Tassa Finni tallimaqarpoq. Inuuteq Silassen taanna marloraarluni Nick Andresen ataaseq. Nagdlunguamilu isertitat siammasinnerullutik. Soorluuna Inuuteq uani nalassaq takusinnaallugu singernerminik taqusoorsimasoq. Niels Jørgen Jensen ilummut appakaatereerluni. Tassa taakku SAK-miut forsvarimi taqqiinerunissatik iluarsilaartariaqassavaat unitsinniarsarissaanut uku Nagdlunguarmiut inummiit inummut nukittuugamik taqqinngikkaanni isertitseqattaarsinnaammat ilummut appakaateqattaarlutik. Suu. Tassa unamminermi ajugaassagaanni assersuineq aamma pingaarnerpaagami. Ui. Jan Vesalainen titarnerup killinganut appakaassimasugut Annassimut, Anders Kortsenimut tunniuteriaraluarpaa. Sinaanut SAK-miut sukkasuumik saassussinerminni nummer 7, Jorut Salomonsen, tunillualaavippaat. Missaqarluaramilu ilummut pissillualaavilluni. Målmand Peter Rasmussen nikireersoq. Isertippaa. SAK-miut quliiluartillugit, Nagdlunguarmiut 12-aqasut. Minut 27-ngaat ingerlareersut. Minutsskifte. Niels Jørgen Jensen. Ilummut appakaalluni aportaasimammat SAK-miut arsaq tigooqqippaat. Lasse Christiansen isertitseriaraluarpoq. Tassa Peter Rasmussen taakku pikkoriffigisaramik ataatigut sinaatigoortut. Suu. Neqaatsukasiulluni sukkasuukasiugami. Assut. Immaqa Lassep qulaatigoorsimasuuniuk inorsinnerusimasinnaagaluarpaa. Ja. Danny Brandt iseqqissimavoq. Oj. Sinaanut Minik Rasmussenimut tunniuteriaraluarpaa iluatsinnagu. Ui. Danny Brandt. Ammunut. Nisukkamiuk. Minutsit marlunni. Suu. Suu, Nisukkamiuk ilummut appakaatilersoq. Tassa taakku Finnip iluaqutigingaatsiartaramigit aappaanut aallartuusaarluni nammineq saamiata tungaanut aallaraangami appakaatipallattarami ingerlaannaq tacklersimanngikkaanni soorlu uani takusinnaasatsitut straffemik pissarsissitigeriaannaagami. Ai. Arsaq inissiffiginngitsoorami. Tassa aamma tamakku eqqartorneqarsinnaasarput ilaa straffeliorfigitikkaanni. Ja. Straffertuusassanersoq imaluunniit attaassanersoq taanna. Nukipparujussuit atorlugu ilaa. Suu. Appakaanniareerluni. Taama taama. Nå. Uani. SAK-miut arsartumik ataatsimik amerlanerunerminni takusinnaavarput Jens Frederik Olsen siuartikkaat femmitsimut aamma arsaq pissarsiaripallannissaa anguniarniarlugu. Nick Andreasen minutsit marluk. Annassip pinnanniakkani. Tassa Annas pikkoriffigisarami aamma ila, inummit taamatut. Finti taakku sakkortuffigisartorujussuugami. Suu, taava tassa dommerit. Uani takulluanngitsoorakku oqaaseqarnissara tunuarsimaarfigilaarpara. Suu. Taamaalillutik 5 mod 5-erallarput. Milan Olsen, ilummut appakaappoq, udskifte. Siusinaarpallaalaartumik. Mooqarsinnaavoq isertitseraartoq. Minutsi ataaseq inorpaa immikkoortumi siullermi. Nallunnguaq 12-aaqqalluni siuaqqapput. SAK-rmiut quliiluaqasut. Piffissaq ingerlarujoortinniarpasippaat. Sekundit 20. Sekundit arfineq-marluk. Periarfissarivat. Team timeout. Nallunnguaminngaanniit piumasarineqarpoq. Takussavarput sekundit arfineq-marluk qanoq torrallanniassaneraat, imaluunniit SAK-rmiut aamma siuarfigissaneraat arsaq sukkasuumik ingerlatipallaqqunagu. Ilimanarpoq Nallunnguarmiut immaqa tuniortipallaraarlutik. Silataannik Qularnanngilaq mooleriarniarsarissasoq. Imaassinnaavoq taanna, Taannalu aamma SAK-rmiunut tunuartiinnassagunik ulorianarsinnaalluni. Taamaammat pissanganarpoq sekundit arfineq-marluk. Eqqarsarluarnerussaaq SAK-minngaanniit siuarfiginik uku ataasiakkaarlutik tamaasa tikivillugit, ja, tikillugit, tunisassaarutip. Suu. Titillugu arsamik aallartitsisussaq. Taamaalippat sekundit taama ikitsigis. Sekundit ingerlapallassinnaamik. Kisiannili aamma ataaseq qaangerteriasaassappat aamma. Suu, aamma Nallunnguarmi aallassarituugami. Oqimaallutillu nukittulluni. Suu. Uani siuarfigipallassinnaamik. Kisianni målmandertik taarsersimavaat taamaalillutillu. Torrallavippaallu. Aamma aatsaat arsaqatigilinnginnami taakku. Suu. SAK-rmiunut uggornalaarissumik una immikkoortoq siulliunaavoq. Akikitsumik målimik. Immaqa oqarsinnaavoq tunigaat. Ila, værsgo. Pissanganassapput. GM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut. Aallartileraappat aallakaatitsinerput nangeqqissaarput.